makan Mel. Udah nggak ada kucing lagi Mel. Ambil banyak Mel. Ya, makan bir banyak, ya makan bir banyak. Ya, makan bir banyak. Mel. Udah makan bir banyak Mel. Ya, makan bir banyak.
lari Miong. Ya udah teman-teman, sampai sini dulu ya. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.